колко волим пироци, чилим па пиросче, шаре па онова, како се ока, корњаче па, софра па, венци па, све. Убавило, и не мој да ме дираш више. Па чекай, какви са вези има чилим с модно ревију и с тргалина, какво са то има вези? Че, па ти га радиш како да се чилим облекли. Доста бре, па таја си Јована. Таја што организујете туја ревију, она исто многу воли пиросче шаре како ја, али она опасна таја, па се сетила, па узела, молим ти се чилим од бабу, па га исекла, па направила од njega капут, па се облекла у njega, па с njega ишла чек у Париз, па га таму приказува, аха. Босте, па то се влаше да се даде. Колку волим то што радите, што чилим и такво. Али мене сам имала среќу да се ја прва сетим. Ја се Славица, ово ми имам Славица. Знали ја вас? Ја се Славица, ја се многу волчу за вас. Кажу, взели сте чилим од бабута, сте га изсекли и да бле сте нино од тега. Јесте, да ќе воли после. Да, ама ти ка воли да се шара, не е лош човек. Него имате ли бите така нешто прво за мене да се превенам да се облечем? Па како да не ви сте лајком жена? Славко и баш имам среќи. Те ко кажа да се жена је. То и ја рако ка се жени. Е, мога ја? Не. Ова, ова. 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 Ова, ова.
sada nije sa nama, ali da znate da je Pirot prestonica tradicionalne modre u Srbiji.